Salam alaikum. Dans cette vidéo, on va voir l'exemple du devoir surveillé numéro 2 de physique chimie dans la troisième année du collège. Le contrôle ou le devoir surveillé, il y a trois cours. Il y a le cours des acides et des bases, ou le cours des combustions des matières organiques, ou l'oxydation des métaux. Dans l'exercice 1, répondre par vrai ou faux. La solution de pH est égale 13 est plus basique qu'une solution de pH est égale 8. شفنا في الكور بأن كل ما كان البي لا فالور ديالو كبيرة بالنسبة لي باز، يعني بالنسبة لي سوليسيون بازيك، كل ما كانت بي كبيرة كل ما كانت سوليسيون بلو بازيك، وبالتالي الجواب هو غنديرو هنا فغي. Le carton est une matière organique naturelle. إذا الكارطون راه صنعو الإنسان وبالتالي هو ماشي ناتوريل، لأن هو راه الخشب لو بوا هو اللي ناتوريل. إذا لو كارطون راه سانتيتيزي وبالتالي هنايا فو. L'oxydation du fer dans l'air sec résulte en une substance appelée oxyde de fer. إذا هنايا هاد سec هي اللي خطأ، لأن dans l'air humide. L'oxydation la formation de la rouille كتكون في l'air humide. La combustion du PVC produit le chlorure d'hydrogène. Parmi les produits de la combustion de PVC, c'est le gaz dangereux, le gaz اللي هو خطير ديال le chlorure d'hydrogène. C'est vrai. 2. Compléter les phrases suivantes. Les matières organiques sont constituées essentiellement des atomes de E. Les matières organiques, شفنا بأن فيهم ضروري يكون فيهم les atomes de carbone et d'hydrogène. وعاد إلا كانوا des autres atomes ضروري بعدا يكون الكربون et l'hydrogène. Des atomes de carbone et d'hydrogène. La forme chimique de l'oxyde d'aluminium, l'oxyde d'aluminium est le produit de l'oxydation de l'aluminium dans l'air. Obtenu, la formule dialou c'est Al2O3. La réaction d'oxydation d'aluminium est, la réaction, je vais l'aluminium ou le dioxygène de l'air, et dans la formation de l'oxyde d'aluminium. وبالتالي هاد l'équation خصها تكون équilibrée، لأن هنا قلنا كنضربو في باش يكون عندنا هنايا هنا عندنا 2 اتوم d'aluminium، إذا هنايا فوا 2، هنا عندنا 2 هنا 3، إذا غادي نضربو في شي عامل مشترك، نضربو هنا في 3 وهنا في 2، وبالتالي غتولي 4 اتوم d'aluminium، إذا 4. وبالتالي هذه راها واحد ليكواسيون équilibrée، يعني كتعبر على واحد لا رياكسيون chimique. Déterminer les dangers de la combustion des matières organiques. إذا les dangers هما داك les formations des gaz toxiques اللي عندهم خطر على البيئة على الصحة غير ذلك. إذا le danger c'est la formation des gaz toxiques et dangereux، يعني كيشكلوا واحد الخطر على الصحة وعلى البيئة. إذا dangereux pour la santé et l'environnement. دنش راه أسئلة بساط وغي من الدرس ديالك. Exercice 2. On a mesuré le pH de quelques produits d'usage courant. إذا عندنا بعض المنتوجات اللي كنستعملوهم ديما، مثل لو جافيل pH 13، لو دو شو pH 11، لو ديستيلي pH 7، le jus de tomate 4 le vinaigre يعني الخل 2,1. Indiquez 2 méthodes permettant de mesurer le pH de ces solutions.
شفنا بان البي اش ممكن اننا نحسبو ببابي بي اش، كيما ممكن نحسبو ب لاباري دو بي اش متر. اذا بي اش متر شنو الفرق؟ ان هاد بي اش متر كيعطيني واحد لا فالور اللي هي بريسيز. Indiquer pour chaque produit s'il est acide, neutre ou basique, justifié. إذن غادي نشوفو شكون هما لي برودوي اللي هما اسيد واللي بازيك واللي نوتر. بالنسبه لي زاسيد هما اللي قلنا اللي عندهم بي اش انفيريور ا 7. الا شفنا في الطابلو غادي نلقاو الفينيغر و غادي نلقاو جو دو طوماط. Donc pour la justification, بالنسبة للفينيغر و جو دو طوماط car pH inférieur à 7 يعني صغار من 7 pH ديالهم. بالنسبة ل برودوي بازيك هو اللي pH كبر من 7 وبالتالي غادي نلقاو او دو جافيل و لو دو شو يعني ماء الجير. علاش؟ لان بي اش كبر من 7. و نوتر سي لو ديستيلي. علاش؟ لان كار بي اش est égal 7. Quelle est la solution la plus acide justifiée؟ بالنسبه لي سوليوشن اسيد قلنا الفينيغر و جو دو طوماط. و لهاد لي سوليوشن اسيد كل ما كانت بي اش صغيره كل ما كان داك البرودوي راه بلو اسيد، يعني العكس ديال لي باز. وبالتالي يعني لي سوليوشن بازيك. وبالتالي الا شفنا الفينيغر غادي نلقاو 2.1 وبالنسبه لجو دو طوماط سي 4. اذا شكون لي بلو اسيد؟ سي لو فينيغر car la valeur de pH est plus petite. 4. Quelle est la plus basique؟ إذا la plus basique هو اللي عنده pH الكبيرة. وبالتالي plus basique غادي نشوفو لو دو شو عنده 11 و لو جافيل 13. إذا سي لو دو جافيل. L'eau de Javel car la valeur de pH est plus grande. يعني بالنسبة لسوليوشن بازيك كل ما كانت pH كبيرة كل ما كان plus basique. Classer ces produits de plus acide au plus basique. إذا غنديرو هنايا واحد فلاش ونكلاسيو عليها. اللي عنده 7 راه نوتر وبالتالي هنايا 7 سي لو دو شو. وبالنسبه لي سوليوشن اسيد اذا هنايا غادي نديرو لو بلو اسيد سي الفينيغر. من بعد كيجي موراه جو دورانج من بعد غادي يجي سي لو قلنا لو ديستيلي سي 7 لو دو شو وعاد لو جافيل لانه بلو بازيك. اذا لو دو جافيل. من هنايا بلو اسيد البلو بازيك. بلو اسيد سي الفينيغر و بلو basique c'est l'eau de Javel. Que se passe-t-il si on dilue une solution de vinaigre avec de l'eau? Que peut-on dire alors de son pH؟ يعني لا شدينا الفينيغر وخففناه يعني لا ديليسيون هو التخفيف شنو غادي يطرا؟ يعني غادي يولي هاد الفينيغر موا اسيد. اذا لو فينيغر devient moins acide.
و pH شنو غادي يطرى لها؟ اذا الفيناغ devient moins acide و la valeur de pH augmente. اذا علاش كترتفع؟ لان كنزيدوا الماء و لا فالور دو لو راه 7 وبالتالي هاد لي زاسيد كتقرب لا فالور ديالهم من 7 لان كنخفوا بالماء. Exercice 3. Exercice 3. Lors de la construction d'une maison dans une ville côtière, le père de Reda voulait utiliser des fenêtres en fer. بغا يدير داك لي فenêtres النوافذ من الحديد à cause de son faible prix لأن le fer أرخص من l'aluminium. Mais le fils lui a de choisir l'aluminium يعني اقترح عليه أنه يدير l'aluminium بدل هاد الحديد. D'après ce que tu as étudié en sciences physiques, quels sont les facteurs affectant les matériaux métalliques lorsqu'ils sont utilisés dans la vie quotidienne؟ يعني شنو هما العوامل اللي كيدخلوا في هاد l'oxydation des matériaux métalliques. بالتالي c'est l'air humide ولا نقدروا نقولوا l'air plus l'eau. De expliquer pourquoi Reda a préféré l'aluminium au fer. Et tout simplement هو فضل l'aluminium على le fer لأن l'aluminium ne ruit pas و par contre le fer ruit يعني كتكون عليه داك الطبقة ديال لا روي. dans le fer ruit l'aluminium ne ruit pas. بطبيعة الحال فاش نكونوا كنجاوبوا خصنا نعاودوا الجملة. Reda préférait l'aluminium au fer parce que le fer ruit, l'aluminium ne ruit pas. ولا نهضروا على le fer أن ضروري خاصنا نحميوه والالومنيوم بلاش لأن الالومنيوم كاينه داك الطبقة داك لاكوش d'alumine اللي كتحميه. 3. Dans le cas où le père maintiendrait son opinion, citez la technique pour protéger le fer de l'oxydation. يعني الا تشبت هاد الاب بالراي ديالو شنو خاصو يدير لهاد لو فار؟ اذا بطبيعه الحال فاش كنستعملوا شي ماده من الحديد شي جسم من الحديد ضروري خاصنا نحميو هاد الحديد. اذا راه قلنا كيفاش نحميوه تنذكروا هنا بان الا دار هاد لي فenêtres من لو فار il faut recouvrir le fer بواحد الطبقة إذا d'une couche de peinture يعني واحد الطبقة ديال واحد الصباغة اللي تكون ضد الصدأ إذا أنتي روي. إذا هذا نموذج من نماذج ديال